ond mae'n y gyfle mae'n un go iawn I Lywodraeth Cymru I ddangos bod nhw'n llywodraethu Cymru a bod nhw o blaid y Gymraeg ac yn gefnogol i'r Gymraeg. Os ydy'r bil cyllunio fel ag y mae, mynd trwyddo fel ag y mae, bydd o'n symbol o fethiant polisi ac o fethiant aelod y cylliad Cymru I gofleidio'r maes yma ac I sicrhau dyfodol cynaladwy I Gymru ac I'r Gymraeg. Dwi'n ddiolchgar am y sylwadau gaethon ni, a mae rhai o'r pobl a gafodd lle gwyn ni'n trafod hyn gyda nhw yma heddi, a dwi'n gwybethau na nhw'n mynd yn ôl ar neges yna I roed eraill o'r pleidau a oedd yn cyfarfod gyda ni. Mae yna rhai egwyddorion gyffredinol sydd yn treulio trwy'r drafft ymgynghorol yma. Yn y lle cyntaf, nid mater defnydd tir yn unig yw cynllunio. Pryd ydym ni wedi cynnal cyfarfodydd gyda'r cynllunwyr o fewn Llywodraeth Cymru ac yn y rhanbarthau, maen nhw'n syrthio nôl ar y datganiad yna, o iawn, mae'r busnes cynllunio yn ymwneud gyda defnydd tir. Mae pob penderfyniad defnydd tir yn cael effaith ar bobl ac ar ymgylchedd. Felly mae pob datblygiad polisi neu pob bil o unrhyw fath sydd yn ymwneud â cynllunio yn ymwneud gyda bobl ar ymgylchedd. Ac yng Nghymru mae'r bobl yn cynnwys y Gymraeg. Yn ail, mae'n amlwg bod yna diffygion yn y drefn cynllunio. A dyna ni'n gweud fel mater y gwyddor, mae angen I gweld mwy o reolaeth dros cynllunio gan cymunedau. Dwi wedi gweld doi enghraifft yn fardal I fy hun. Yn ardal bod yr wyddan, mae 94% o'r boblogaeth wedi datgan I gwrthwynebiad I adeiladu 802 ar stepan drws I pentre bach nhw. 94% yn y referendwm o gynaliwyd yr ardal yna. Di ystyrwyd hwnna'n llwyr. Yn yr un sir, roedd cynghorydd yn codi fyny ac yn deimlo yn cynrychioli cymuned yn y sir yna ac yn annog yn wir bron yn begian y cyngor sir yna I sicrhau nad oedden nhw'n caniatau datblygiad 15 yn eu pentre fe. Nid bod e'n gwrthwynebu datblygu tai, roedd ei o blaid rhywbeth mwy resymol, 10 tŷ. Ymateb y cyngor, anwybyddu'r cynghorydd a pryd-leisio o blaid y 15. I'r cynghorydd yna deud, yn blwmp ac yn blaen, mae un o'r prif resymau oedd y gwrthwynebu datblygu mwy o dai yn y pentre yw bod adeiladwyr lleol eraill yn gwrthwynebu hynny roedd yn tanseilio I diwydiant adeiladu tai nhw hunain o gael uned arall o 15 yn ei stad arall o 15 yn y cymuned berthnasol yna. Felly mae yna rhywbeth yn bod yn y broses o democrateiddio sydd wedi bod yn mynd ymlaen lle dyw barn lleol pobl ddim yn cael yr ystyriaeth y ddylefol. Na'r dwi'n digon hyn I gofio adroddiad cyllun beth allan ar ddiwedd y 60au, dachrau'r 70au, adroddiad Skeffington. Oedd yn annog y byd cynllunio trwy ddi draw I gofleidio'r gymuned, I gofleidio bobl a sicrhau llais cri I bobl yn eu cymedau nhw. Mae arnau ofn bod yn dal rhywbeth sy'n cael ystyried rhywbeth rhy arbenigol a rhy bwysig I ganiatau I bobl I cael llais go iawn mewn dyfodol I cymunedau nhw. Ond mae cyfle I ni I newid hwnna a gall y bil cyllunio yma cymeriad camau i'r cyfeiriad yna. Yn drydydd, does dim amheuaeth bod penderfyniadau cyllunio mynd I gael ac wedi cael effaith ar y Gymraeg. Dim o reidrwydd effeithiau negyddol, dim dadl ydy hwn dros gwrthwynebu datblygiadau tai. Dadl ydy hwn dros sicrhau datblygu tai a datblygiadau economaidd eraill sydd yn gynaladwy. Mewn rhai ardaloedd, mae angen mwy o tai. Mewn ardaloedd eraill, mae angen ystyried be di effaith y datblygiad yna ar y gymuned, ar wasanaethau ac ie, ar yr iaith Gymraeg. A mae eisiau bod yn hollol agored am hyn. Dim rhywbeth I sôn amdano yn y dirgelwch ydy hyn. Mae rhaid bod hollol agored yn cydnabod bod datblygiadau yn gallu bod yn niweidiol neu yn wir yn gallu cryfau y Gymraeg. Mae roi un enghraifft bach syml o chi o'r ochr cadarnhaol. Mae'n anodd iawn i ffermwyr yr enghraifft I adeiladu ail tŷ ar eu tir nhw, ond I bai bod nhw'n gallu profi bod y fferm yna yn gallu cynnal dou deulu. Nawr, yn fardal I, mae'r ffermydd yn fach.
Mae'r rhan bwyd y fwyaf o'r ffermwyr, erbyn hyn, yn dibynnol ar ingwm y tu allan i'r ffarm. Er mwyn sicrhau olyniaeth, mae'n naturiol iddyn nhw i gobeithio bod y mab neu'r ferch yn aros ar y fferm ac yn cyfrannu at y blygad y fferm yna. Ond petai nhw'n mynd i awdurdod gyllunio a gofyn yn genitad gyllunio ar gyfer ail cartre, bys y rhaid profi bod y fferm yna ddim yn gallu.